Croeso ato ni fan hyn I gylch y defed ac at un arall o gystadlaethau mawr pnawn Mercher, sef pencampwriaeth y Pare Rhyngfryd. Dewis y ddoi gorau, par sy'n mynd I fynd â hi yn sioe 2016. A gyda fi, I garw llygad ar y gystadleuaeth, mae Ilan Williams, sydd yn athro cyfrifaduron liw dydd, ond I ddeleitau ni amser sbar yw cadw defed amryw o fridiau yn cael eu cadw gyda chi fyna yn Aberystwyth. Nawr te Ilan Gweithau, beth fydd tasgyfeirniad? Beth fydd yn hwylo amdano fe yn y gystadleuaeth hon? Yn y gystadleuaeth hon, I ddechrau ffwrdd efo, mae chi edrych amdano par sydd yn matcho I fyny. Mae chi sicrhau bod nhw yn edrych yn debyg yn ei golwg I ddechrau ffwrdd gyda. Bod y ddau nhw yn yr un siap, yr un hyd, pen tebyg, yn sefyll yn debyg, yn dal I hunan yn debyg hefyd. Yn ddelfrydol, fyddwch chi'n cael dau sy'n union yr un peth, gyda ychydig o haniaeth yn yr hwrdd, fyddwch chi'n cael yr hwrdd ychydig yn fwy dominant fel maen nhw'n gweud. Wrth I chi mynd ymlaen, chi'n gallu edrych arno y nifer o wahanol bridiau sydd I gael yn fyma nawr. Mae'n digon anodd fel beirniad I beirniadu bryd ar ben ei hun, heb sôn am bridiau eraill, achos mae'n rhaid chi ystyried rhinweddau pob gwahanol bryd. Ni'n sôn am bar fan hyn, wrth gwrs, gofynion y gystadleuaeth yw gwryw a benyw. Par o beth bynnag yw gwryw sy'n gweddi I benyw gorau'r bryd. A dyw'r unig ddim wastad o reidrwydd yn enillwyr o fewn y bridiau yna, nhw? Na, dydyn nhw ddim. Yn aml iawn, chi'n cael enillwyr unigol y bryd, I rhai mawr, cryf, chi'n cael rhywbeth sydd yn sefyll allan. Mae'n anodd iawn I gael dau ohonyn nhw yn union yr un peth. So, yn aml iawn, beth chi'n gweld ydy, maen nhw'n paru nhw I ffwrdd. Falle bod safon yr unigolion ddim yn anhygoel, ond mae rhaid y ddau nhw fod yn matcho I fyny, a mae rhaid iddyn nhw fod yn esiampl da o'r bryd â ni. A mae'r beirniad yn mynd trwy bethau. Tasg a hanner o'i flanau, achos mae yna 20 o fridiau yn y gystadleuaeth yma. 20 o fridiau wedi bod, a mwy a gweud y gwir, pan chi'n sôn am yr dosbarthiadau eraill, fridiau eraill, iseldirol, cyfandirol ag ati, ond 20 o fridiau sydd o'i flanau fan hyn. A ni wedi rhannu'r dosbarth yn 2 hanner heddi, ynddo fe? Mae fe'n gweld rhyw 25 ar 20 ohonyn nhw nawr, oherwydd y gwahaniaethau gyda'r Nadine Fisna Accredited. Dyn, mae nhw, a mae'n digwydd yn pob sioe hefyd. Be chi'n gweld ydy, mae rhai diadellau, rhai bridiau yn testo'r y defed I weld os oes mai Fisna I gael ynddyn nhw. Os ych chi'n rhan o diadell sydd yn cael ei testo a chi'n glir pob blwyddyn, ych chi'n cael ychrediad MV wedyn. Mae hwnna feddwl bydden nhw'n cael ei dangos ar ochr top y ring yma fyma. Yr hynna sydd ddim yn cael i'w testo wedyn, a nhw I gyd lawr ar ochr yma o'r ring, er mwyn gallu gwahanu nhw. Felly fyna fydd y beirniad yn mynd nesaf, ond am y tro mae dyfer yw, fel ni'n sôn, rhyw 5 ar 20 o'i flan nawr. A mae wedi cyrraedd rhyw... Mae'n anodd gweld y beirniad yng nghanol yr holl ddifed yma, mae'n mynd ati. Yn y pen draw yna, dyna ni, mae rhyw drydydd rhan ohoni trwyddyn nhw, gyda defed penfrith biwla ar hyn o bryd. Mae par mawr yma. Mae'r pennau I fi o fy ma'n edrych yn weddol debyg. Fe ddim cweit yn gallu gweld yn iawn, ond ma'n edrych yn weddol tebyg. Digon o wlan ar nhw. Chi'n gweld efo'r bridiau yma, mae gwlan yn rhywbeth bwysig gyda nhw hefyd, achos mae fe'n rhywbeth chi'n gweld sydd yn bwysig iawn i'r diwydiant. A mae'r gwlan rhain yn gwlan dda I gallu mynd o flwyddyn I flwyddyn hefyd. Beirniad newydd fod gyda defed mynydd Maes Yfed, mae gyda'r bryniau Ceri nawr, ond y defed mynydd Maes Yfed oedd e gyda am blaenorol, nhw neu'r bryd na enillodd y grŵp o 3 digwydd bod yn gynharach heddi, felly pwy awyr siwt newn nhw fynd yn y pare yma. Bach o hanes yr gystadleuaeth yma. Y bencampwriaeth llynedd, yr Ingrams, gyda'i Charolais athi a hyfryd ni, a nhw digwydd bod yn berchen ar y par. Ond, gawn ni weld pwy sy'n mynd â hi heddi. Tipyn o gystadlu ar ôl, tipyn o bendroni gan y feirniad i'w wneud cyn hynny. A ddawn ni nôl I glywed mwy o bencampwriaeth y pare.
Ym Manghylch y Defed, i ni yng nghanol pencampwriaeth y Pare ar gyfer sioe Frenhinol 2016, a mae'r cylch cyfan wedi cael ei roi i'r gystadleuaeth hon y pnawn yma. Ail hanner y dosbarth sydd gyda ni o'n blaen ni nawr, a mae Ilan Williams o Aberystwyth yn ymuno â fi siarad ni drwy'r gystadleuaeth yma. Esbonio wrtho ni, Ilan, pam fod na dwy hanner i'r dosbarth yma ar gyfer pencampwriaeth y Pare? Wel, fel ni'n gweud yn gynharach, mae rhai yn cael eu testo i weld os y clefyd mae diwysau i gael gyda nhw. I ni nawr, mae beirniad nawr yn mynd trwy'r rhywna sydd yn neud y testio yma, a gan bod nhw'n neud y testio yma, mae'n sicrhau bod y clefyd mae diwysau ddim i gael yn y bridiau yma, yn y diadyllau yma. So, chi'n gallu gweld... Felly edrych ar yr bridiau yma nawr sydd wedi i credydu ni, a mae'r beirniad yn mynd trwy waithau. Roderick Mackenzie yw'r beirniad, Albanwr, wedi dod i'r sioe yma i cael penderfynu ar bencampwyr Pare 2016. Ni ar hyn o bryd ar y Bleu Domain. Rhai ddath yn bencampwyr ar y gystadleuaeth Pare yn 2014. Do, fel bryd, yn un dda iawn. Mae'r Bleu Domain o hyd yn un dda iawn mewn pencampwriaeth fel hyn. Maen nhw'n dod o Ewrop yn reiddiol, a mae bridiau eraill debyg iddyn nhw fel y Charlie, lle mae'r beirniad yn edrych ar y nawr. Mae bridiau fel hwnna, mae dach chi Rouge hefyd sydd tu ôl i fi, ond maen nhw gyd yn gryf iawn, maen nhw'n sgwar. A chi wedyn hefyd yn dod fyny at bridiau wedyn sy'n dod o Prydain. Ni wedi gweld y Berishon yn fyna, mae'r Chamois yn dod i fyny, a mae'r Beltex wedyn yn dod eto o'r Ewrop. A chi'n gweld efo'r Beltex fyna, mae'r perchnogion fyma, maen nhw'n gweithio'n galed i sicrhau bod nhw'n sefyll yn syth, sefyll yn sgwar gyda'i gilydd, sicrhau bod nhw'n edrych mor debyg a sy'n bosib. O edrych arnyn nhw fyma yn bersonol, sy'n licio gweld yr hwrdd edrych ychydig yn gryfach. Ond gewn ni weld, mae pawb o wahanol yn dynnu, gyda beth mae'r beirniad yn meddwl ohonyn nhw. Dyna'r rheol air y sioe hon yn dyfe, blas y beirniad sydd recha yn y diwedd. Mae yna 20 o fridiau yn mynd am bencampwriaeth y Pare eleni. O rheini, mae 15 o'r Pare yn perthyn i'r un perchenog sy'n gael rhyw 20 ar ôl wedyn, lle mae'r perchnogion yn wahanol ar ddoi. Yw'n helpu mewn unrhyw ffordd os yw'r un perchenog yn dangos par? Wel, yr unig mantis sydd gyda chi yw chi'n gallu gweld, os maen nhw'n dod o'r un diadell, chi'n gallu gweld mae'r un bloodlines i gael gyda nhw. Maen nhw'n mwy debygol o fod o'r un sharp, o'r un fath o steil gyda nhw. Ac fel chi'n gweld yn fyma nawr, mae ydych chi Suffolk o flaen y camera fyma. Maen nhw'n licio roi lliw arnyn nhw hefyd. Os chi'n cael 2 perchengog efo 2 gornol lliw, dyn nhw ddim yn mynd i matcho nag un nhw. So mae'n neis gallu gweld yn bersonol, so well gyda fi nhw'n dod o'r un bridwyr mwyn cael y gysondeb yna. A mae'n ymddangos bod y beirniad y gorffennol yn cytuno gyda ti, achos yr un perchenog oedd gyda'r Pare ddath yn bencampwyr llynedd yr Ingrams, a wedyn y cil bencampwyr Sinet, yn cael y cil wobr llynedd, a wedyn yr un peth yn 2014, y Bleu Domain yn perthyn, y Pare yn perthyn i'r un perchenog, ag eto i'r is-bencampwyr, y Texel Glas. Felly, mae e'n gyfuniad, mae'n ymddangos sydd wedi gweithio dros y blynyddoedd diwetha. Wel, i fi, mae'n neud synnwyr cael y ddau nhw'n dod o'r un yn diadell, ond chi'n edrych arnyn nhw, mae rhai beirniadau sydd wedi bod yn beirniadu dros y 2 diwrnod diwetha yma. Maen nhw wedi bod yn meddwl amdano pendroni, a maen nhw wedi penderfynu falle mynd at 2 nifel sy'n dod o 2 gwahanol lle, ond maen nhw'n meddwl bod nhw yn matcho i fyny efo'i gilydd. Achos penderfyniad, y beirniad ym mhob bryd sy'n penderfynu beth sy'n cyrraedd y bencampwriaeth yma ar y pnawn di Merched yma wrth gwrs. A mae'r beirniad fyna yn y bencampwriaeth yma mynd trwy bethau. Mae tipyn o waith o'i flaen y pnawn yma, a gadw ni iddo fe barhau a'i waithau am y tro mewn bencampwriaeth y Pare, a ddewn ni nôl yn y man. Ni Manghylch y Defed yng nghanol pencampwriaeth y Pare pnawn yma. 20 o fridiau wedi bod o flaen y beirniad. Roderick Mackenzie o'r Alban, mae e nawr wedi tynnu nhw lawr i 2. Ath e drwy'r broses, nath e dynnu nhw lawr i 6, a wedyn dynnodd e nhw lawr i 2, yr Hampshire Downs a'r Penfrith Biwla, ben fan hyn, bob ochr i'r rhaniad sy'n gwahanu rhai sydd wedi credydu
wrth y rhai sydd heb eu credydu. A mae yn pared yr cystadleuwyr nawr. Mae Ilan Williams, dy fi fan hyn o Aberystwyth, bod yn gwylio'r cystadleuaeth. Mae yn cadw ni aros nawr, yn dweud? Ydy, mae fe'n cystadleuaeth glos nawr. Mae wedi bod yn boeth yma heddiw, mae'n rili poethi yma nawr o fewn y ring. A mae'r beirniad wedi cael ei rosetiau, a gallai ddychymygu bod y cystadleuwyr yn nerfus nawr, achos mae'n gafel yn dod i gyd, mae'n cydion yn dod i gyd yn dweud. Mae wedi bod yn cystadleuaeth a hanner pare ysgubol fan hyn o bob bryd sydd wedi bod yn y sioe heddi. A mae'r beirniad, odi fe'n dod, mae fe'n dod tuag at yr Hampshire Downs. Teulu Jones, Maes Glas, Wolfcastle, Pwllffordd. Dyna nhw yr Hampshire Downs wedi mynd â hi ym mhencampwriaeth y pare 2016. Fydda nhw wrth eu boddau wedi curo pencampwyr llynedd hefyd, yr Ingrams a'r Charolais. A maen nhw'n cael eu rosettes, maen nhw'n cael eu sash, maen nhw'n cael eu tlysau. A mae yna wyn a mae yna ryddhad ar yr wynebau yna. Llongyfarchiadau mowr iawn i chi. Diolch yn fawr wir. Wel, o'na olwg o ryddhad ar eich gwynebau chi pan nath ei benderfyniad yn diwedd. O, wew. Byddai'n mynd i nerfus i gyd, yn meddwl beth yn mynd i ddigwydd. Wel, llai yna gredu, o'ch chi sort o nerfus yn gweld am yn ôl amlan yn neud y restr fer. O, wedyn cadw ni yn suspense yn lot. Weles i'r llyged na pan nath rhoi y gwobrau i chi, oedd chi wrth eich boddau, yndwch chi? Wel, llongyfarchiadau mowr iawn i chi. Diolch yn fawr.